bajar un poco el audio para que escuchen los sonidos. Amigo Jorge Díaz también lo está viendo. Saludos donde quiera que encuentre Jorge Díaz. Paisano bosqueño creo, no me acuerdo. Y en esta temporada de SAP ya nomás faltan las cheves. Sí, algo aquí en la colonia Grande Alta de Punta Gutiérrez, Plata, Bastante Baja también. Todo el norte, zona norte oriente, está lloviendo. Hugo Gerardo Velasco Ramírez, nuestro sobrino abogado, nos está viendo en alguna parte de Tuxtla o Pantepec, creo, no exactamente.